Yn gyntaf, gan ddefnyddio'ch troed cryfach, ciciwch pêl fel ei fod yn dod i fyny canol a'i ddal. Ailadroddwch nes i chi cael cynnig da a chywir. Yna, ailadroddwch cam 1 gyda'ch troed wanach. Ceisiwch cael y bêl i ddod i'r un uchder wrth eich canol. Ailadroddwch nes bod y cynnig yn gyson ac yn gywir. Wedyn, cymysgwch y weithred gan ddefnyddio'r ddwy droed. Yn olaf, ceisiwch ddefnyddio'r ddwy droed un o'r ôl llall ac yna dal y bêl. Unwaith y byddwch chi'n cyfforddus yn ei wneud gyda'r ddwy droed, rhowch gynnig arni gyda thair ciciapu, wedyn 4 ac yn y blaen.